Mbazi TV Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Nagane tinga mangana to yakambenza iga to yakura kule lakini onyege gochikonyare kana ngimokia tua etokanga na koburi usana aburi yo mwako elinde to mayana kitoka liandomire sana na iguro bororo bonge sana somo na tingo chigwanja ke montage enderere kusari chinyuomo chi abantu bandi tingo tigano eneta gekeya moyo Marisera ngeburiga omwana oyo noyo nayo mukineti nomu maete chimbu cha chingia ni chimbu na barenge iga kurwana bwa ke mundo yone monyorete buya sana nkamukini buya sana imeyobo Kristo ke mundo gakina ogosoko kagocho soko gende town oira na chinsa chieri musupota goje ke mundo gagenda usinari town ya sagenda agasoye gurupu embe bone gurupu nero ya mutantaniri ke mundo tarengeiga lakini yo mote igoko kumbwe kerora morere abo nona atagite tindi gochigotiga mutoko ngema gocha koyokumba ke mundo goikandore ngana mubekiro abeire raini obeire bunarenge na mangana ya gwatebire mbiya muna sokonkeria report igoko ira na buno muganda oira ne bakobisi amangana ayo to yabwati kurumagega no mugaka ngora ke muntache to muisaransi emesa to mukwanere buna abaibori ugo toiwa toira ne ringambi ya sana kara asinye no muri bune serikali bona mumushugulikie iko bawa tangasi yefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu nini wa serikali kumwabera nabo ngumwabera already na mwabera tumbwati issue and lions net bintu birinege bigaeta iyo ntonda akore mwana kumwanja na kumwamini elia kamera yabeta ntugwati kosa na nero nilibona yegete simia nataka kubwata na ngomutumere message dari ko reply lakini tinamboliji one on one angerese manyo muchando no usemanya nki kagere tata kubwata si yabeta ntu anchaini ndubwata plans chile chino muchando no ro yuwoka nanje asomo yone
yabeta nere bwe kando chena kuchimotura nkonyo no ansai yabeta nere umoiseke ndoche bona konyara kuri basi kuikira bona naikiri bona abango kora kendi gyons konyara yabeta Aye. Mingi. Teke uno kiamgatire. Mama ndina bona gutebeti turabwana tucha mugondo. Kaikia gwakira. Ga kiangakire. Riri mambingu nyara kwamya mario goboli. Naranga konya nabwenire. Kana bana guchiga yo isaranza. Ekero gukwana igoma ete onko igwa amariga akona gwiteka. Iringa musaja turi kurira mariga reka. Aba gusiba wata ndahindongi. Ekora tomorogi yale tumwibi. Ingyo maite bamine. Mwana uruyu abawe ikanse usai igoro aonchuki. Abo muntu uri otakagire twese naonchuki. Uruche turatwara basubati usabana bonaba ase kenyora abana batano kenyore kinge koro Omugambi wakwanire kene kinyore kinge akoba kenyoro nande tigango tebigo omugambi egento kende monto to weite ke muntu oyo bunariga nagote inamo kine tibuya umanyete nachiete buoya ke muntu nagachiete buoya ke muntu agaikaria ke muntu agasinyo goisaransa buoya akora amagenderero bunaba subati be kenyoro ke muntu akarori igoro ke muntu agatama komosio keroya abogoretie binto ogocha watumbete nyomba kemunta kabugoli changa chaya chonsipi kemunta kabugoli TV kemunta kabugoli rire nane pakke binto byumugakoye byegas byonsi akabugoli akarenta ngachigokwana kemuntu ngeke wakora mangana tali kokaruga kemuntu imokoira nabuo kemuntakanga kemuntu irane lyo mugakonde bintu byaya byemeremo kemuntakanga kemuntu olya chitaro nagote takali gotene kinyombaga bonoroche namunchiri onsinyire njena matebya mangana na tatatigarete eitanyomu aira nebuoya usasi ganwa ngao Sagini. Sawa yaliyopita ugange yajayo. Maitekera mache itikire tukunya kunyachoa. Mache nguchorekana. Ukunya tigali miruchi amara. Na boko bucha mangao. Exactly. Ewa. Mangana wante vidi. Na yengenje yatichi. Tabenga boni ngango tevi.
Wandu chikuri umungwano wibateba. Mwatiganite. Inyarikana. Yaya. Wone ngani me move on. Anje bono. Tiga focus ya sama ngana arasai. Urinde ndole. Amatunda. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Encourage abantu baito banyamira bache banyore service itokorwa ekera kire nyumba ye moyo eye okonya chinga kiri obwenda gutumia kuri service asangao okonya ngonjuka na office kwa ende ngao abantu kuboriwa wesokia konyora bokoreria se chiabisi cha huduma chinga kibago chengero bokoreri bwe miaka 10 na ikirega neroreire amacha abeira mange baka abantu banganyire chinyomba binte bisiekerere nyomba nebindi byasirire abantu mbabwatisi bakomenya embure nyinge yogendrete koene kiwa chinsemo au koreta sara sensemo ya musocho. And that exercise, I'm happy to announce, it was completed, and we have now released 5.2 billion to the first years in the total. Wizara ya itsemi goikerania morobero boko bwatoka chibesa se aboroki wa Bechi University. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Karibu. Igunga mbyande. Nyanjam. Karibu aye igunga. Na yatata nkukwanira. Inki. Umugeni oyikira iyo. Tando chitagwo sankwa nonye gatete. Kai. Onjomba to kumya mwe nyeroka cyalera nabo kikarega. Ba aye. Umugeni no yorono. Na kibono te tinju. Ndera tirege garo kwani. Injora mukwani aya ebitina binde bamenya kubwaki. Nonya nere nando china bago chanko. Wa. Igaba. Ndo komenya iga. Kacho kwani nginjata tirankwani. Ono wocha bakagesiye limbora mukwani iga no mogeni. Nera roli byena liara askunyo ngo cha gesiye. Nayo kumukwanira. Asa kwaru wana njembu ya bari. Ye. Bra tige deka ya mo ganda koronyo ene kero ai. Kanje ndai. Yanda kora kwa no ni kero ai. Nayo wachi. Nyanjama. Nikyo nikije ko gero ko ngarre igana ke. Aye Nyabeta. Naigure bubi gakinyugite naigura manyinga naigure bubi. Ikukwata batiri ngonywa mariogo aliago. Gakina nywa mariogo lakini ande nyugite ngeke uneke. Kali ke uno keli kyo burwaire.
yani no gwekumba kwega ne kumbire mugondo mono mono munankonya kubarigeriga gakiuroche na besete yande to kwa muntu atakorire gasi ekonda yani no gwekumba kuri kwe gasi rio kana ne ungakia ndibo magongo gochari kere ika gwekumba ukonge mugondo Bwana mama kwatebire ngwanywa mario kamnanda mario gajwa ago na rondo chokara gukonya Bwana makina ndinde to gukora Ano nabokora muno gukora nyabeta gusaya no mwana umungaini gaki ukumanya muno rakonyo monte kere kire situation yiga bono ninya gogotebi gusaya nayo muisikense emereti okoranga ki na kiora akore bakonkonye kuri situation yiyi Ndiba iriga mpate inaki Korange isigani ndusiri omuseko nyomba ari ngondererare miaka ngo na gusukasukere mapema mbi Kusanganya pia runkaga Lakini bone sabuli mugambi gwachire Tiripoti kwa rente Konyengo na kwebuli ndenga bagambi gozemba kamanyete mangana yake muntu Kwakorire buya sana asogocha Bone yendokero neki Tingo chiko tegerera ngambirike muntu njibweka Uikamoso imeinu bune serikali Mugambirike muntu arusie bintu byaye bire nyomba agaiga airane buoye Onye tatageti kuira na buo yabo airane ryo mugako ye bintu byaye bire nyomba aga amuirere akorre gasi ayare ko korere gasi erage ndachi gutara sa gutara uchi tinte tiko morrankaga Ongo sabo munguru tato yo tutongete Ange jisemno ngai cyo kugambe bina bune Omongna nkoirana Ndengereri Unango nyore solution Ingiera tokonye Ningira nena nande gocha Useningora ngiri obisi Togambe manyamnango kora Tiangira no chubone Kwa nyoro uchumbe yo Mwana sana mugambi Kaki nago soroi Ombwate sie sabali yo goikomwe Goikatororenga Abana beke gorie kekiabono Bagambeiro nande batwere chimbu chingi ya sebi Biamana oikebuya Nomo gaka gagocha Motebi maika nande ntokwana Komo ande ribot Aya ba Aya biamana Bono ranyora omuntu sai uri tayari kuwanja nora mwanje gusaya mangana ibono chapte igwasire Yaya sage nikinda nyoro omuntu boneiga oranganje ora understand obugima nendo oranyomi oyo uri tayari tali oyo nchesarite gunoria oyo uri tayari na ntinabo kumwanja yaro bono maite sobul mo waikeire bono iga muntu wikabe tayari tebana nayo taite ereta taiti osenero taite aito taiti oika chinguru chokotaka chibe chire ngaini mo balance then umaya gocha abuna lio murakore gintu kire kinginjo neke maina gobono jigendo ndagotei na inje bono sobo semu hanenda koe ndagotei na ira chinga kichiao kuriyo montori otaite okomonyora morore murigereri mukwanire nabokoro rumaito muntu abokorana uyo no uwo muchesa no uyo no uweke sawa na ibulu kina kindu kerato konye ende wono chinga kina chechi musukachiri aro chasukire Nyanjama Ikiego gero con barga ya un spibon Nyanjama Gintu kiandeta ganekem na chaga ngateba tin korro kalimagorane gocha lakini ntu kiandeta nekem kiswali eli mulioka igango koboli eli ndongiraneri omoyo no bwene
no nganjete ekidioka nyanja mano nganjete Mchumba. Still bado jiningwanzi. Mchumba jiningwanzi tokoro ya mimi. Mendekike kondo mani nkerina. Tumende asogwa choreta mangana ukachakora tiriga. Mchumba ngyote kubotra no nechisimchiano. Ngarenga ngubwakire sini tori kubwata. Mchumba ngikyagwe swere squeeze. Mchumba aita imusacho ina mente kari. Mchumba na ya toge iri lakini squeeze kuhachentripi. Mchumba ntaini ngiyekebe. Kya ko kone रहेगा Fea yo kurung kaga gustavo. Buat. Kerong buatan ningo saga. Ngiki hagoso. Inyana chira kwandi erete. Amare byechwene anywa mukuru muchuyo no misati Nyabeta kwale ko tigaba no tigangonyi mukenche teme. No mwe komere ndi nyabeta no mokongunde turi kunchesere kore isi.